Bu Egea'larda geri vitese taktığın zaman cartlama sorunu var ya, geri vitese atıyorsun araba böyle bir sallanıyor. Şanzımandan büyük bir ses geliyor. Bunu şimdi nasıl çözeceğini anlatacağım. Bunu alışkanlık haline getirdiğiniz zaman eliniz otomatik yapıyor. Farkına bile varmıyorsunuz. Geldiğiniz aracınızı park edeceksiniz. Geri vitese takmanız gerekiyor. Önce birinci vitese, ondan sonra geri vitesi aldığınızda ne cartlama sorunu ne kasayı sallama sorunu ortadan tamamen kalkıyor. Uzun süreli seyrettiğiniz, uzun süre geri vitese takmadığınız, bir anda geriye taktığınız zaman bir cartlama sesi geliyor arabadan. Ama önce birinci vitese, ondan sonra geri vitesi aldığınızda herhangi bir sorun olmuyor. Beğenip beni takip etmeyi unutma.